Su Cussizu regionale in sa sètia de oje, sa 'e duas in sa 'e dechesete legisladuras, at eletu sos cumponentes de s'ufìssiu de presidèntzia. Sos vicepresidentes sun Giuseppe Frau, Uniti per Alessandra Todde, Alfio Salaris, Riformadores. Sos questores sun Antonio Solinas, Giuseppe Dessena e Gianluigi Rubiu. Su segretàriu est Emanuele Matta, Movimentu Cinque Stelle, eletu chin bintises votos. Su presidente de s'Assemblea, Piero Comandini, at fatu s'elencu de sos grupos consiliares presentes augurande a totus bonu traballu. S'ufìssiu de presidèntzia at elencadu sas primas propostas de leze arribadas, sas interrogatziones e sas motziones presentadas dae sos cussizeris. A pustis su presidente Comandini no at fatu su discursu de insediamentu pro ammentare sa figura de Linetta Serri, pro duas bortas cussizera regionale in sa 'e nobe e deche legisladuras, morta dae pacu a pustis de una maladia longa. Sàpadu batòrdichi de Santu Gabine duamiza e bintitres, in sa Fiera de Casteddu, tremiza sardistas s'addòbian e fachen festa manna pro su guvernadore Solinas chi est istadu capassu de torrare prestìgiu a su partiu a pustis de barant'annos dae sos tempos de Mario Melis. Binti dies a pustis, su tres de Sant'Andria, Franco Mula, Giovanni Satta e Stefano Schirru lassan su Partiu Sardu pro intrare a su Grandu Centru de Antonello Peru. S'iscuadra de sos bator moros in Cussizu regionale colat dae oto a chimbe rapresentantes. Est custu su primu sinzale de su malumore in intro de su partiu de Emilio Lussu. In jannàriu de cust'annu sa coalitzione detzidet de non torrare a candidare a Christian Solinas a sas regionales in favore de su sìndicu de Casteddu Paolo Truzzu e binchet sa coalitzione de centru-sinistra. Pro sas amministrativas de làmpadas su centru-destra botzat sa candidadura a sìndicu de Casteddu de Gianni Chessa in favore de sa leghista Alessandra Zedda, proposta dae sos riformadores e apogiada dae totu sa coalitzione. Sos sardistas duncas detzident de si ch'essire dae sa coalitzione e mèrcuris coladu in Aristanis ant festadu sos chentu e tres annos de vida de su partiu. In su fine chida, in Arborea, ant fatu su cungressu, ube ant cunfirmadu a Antonio Moro presidente natzionale e a Christian Solinas segretàriu regionale. In sinzu de protesta Gianni Chessa e Piero Maieli ant lassadu su partiu. Tempus de bilàncios pro s'amministratzione comunale de Tàtari, suta sa ghia de su sìndicu Nanni Campus chi in un'addòbiu pùblicu at chèrfiu faeddare de su traballu fatu in s'ìnteri de sa consiliadura. Intre sos obietivos crompios, sos contos torrados a postu, si moghiat dae bintichimbe milliones de disavantzu e como b'est un'ascusorju de bator milliones de ispèndere in su duamiza e bintibàtoro. Su sìndicu sutalìniat chi in custos annos at mudadu Tàtari in una tzitade prus moderna, ordinada e sicura. Unu de sos interventos prus importantes pro su sìndicu est cussu chi pertocat su centru istòricu, ue su Comune at investidu prus de trintunu milliones de euro pro lu render prus vivìbile. Petzi sa chida colada sunt istadas chentu sas udièntzias penales annulladas in su Tribunale de Nùgoro pro neche de sa mancada cunsigna de sas notìficas, chi sunt su primu atu de unu protzessu, a sos destinatàrios residentes in su 'e Nùgoro. A ispricare pro ite sunt arribados a custu puntu est su presidente de su Tribunale de Nùgoro, Mauro Puxeddu. Sas postas, s'azienda desinnada dae s'Istadu in regime de monopòliu, non cunsignat sas notìficas. Su personale de su Tribunale de Nùgoro, chi depet fàghere sas notìficas a su postu de sas postas cando non faghet sa cunsigna, est semper prus pagu. S'Òrdine de sos Abocados de Nùgoro, chin su presidente Lorenzo Soro, protestat comente podet pro sa paràlisi de sas atividades e dat a ischire chi an a suspèndere sas udièntzias pro una chida. Chin su bintichimbe de aprile e su ponte de prima die de maju s'istiu est arribande chin s'istajone turìstica. Si faeddat de su binti pro chentu de prenotatziones in prus rispetu a su duamiza e bintitres, nùmeros belle che pare a cussos de su duamiza e dechenobe innantis de su Covid. Un'andamentu de su turismu destinadu a crèschere in totu s'Europa. A lu nàrrere Gian Mario Pileri, presidente de Fiavet Sardigna. Diat pàrrere chi siat un'istiu chin nùmeros ispantosos pro s'ìsula nostra, chin datos profetosos chi permitint de lassare a còdia sa crisi arribada chin sa pandemia e de pompiare a su benidore de sa filiera turìstica chin positividade.